Það sem gerir þetta nám svo einstakt að það mismunandi hópar fólks sem komast saman og takast á málefni. Og ef það ekki raddir frá öllum geirum, þá farið ekki eins kröftuð samtal. Ég átti samtal við vinkonu mína sem var í Executive MBA námi í HR. Hún sagði við mig, Sigga, allt sem í þessu námi eitthvað sem þú ert að gera dagstaglega. MBA-námið hefur kannski ekki verið markasett sérstaklega til listafólks. En eftir að hafa gengið í gegnum þessi 2 ár, þá vil ég meina að þetta algjörlega frábært fyrir alla listamenn. Því að þetta eins og hlaðborð af upplýsingum. Þegar maður búin að sjá kerfin sem aðrir að vinna í, þá sér maður að það allir að vinna með sömu kerfin. Og allt í unni skildi ég allt sem að vera að tala því ég hef bara lært það í gegnum tónlist eða gegnum dans. Að hafa þá vitneskju gerir það verkum að maður miklu hugrakkari að hoppa á milli listgreina af því að það svo mikil gjöf að vita hvernig aðrir hugsa.